AKARI kumantere mwanya ciatigania ni makuromba MCA mathirikari ya kaunti ya MERU irudena karugi kenda kuunga mauri ma minister maria matarirwe ni gavana Kawira Mwangaza ni kenda mambereria kuthingatagirya kana kwithirwa makithingatiria mirandi imwe iria yamberetwe ni thirikari iria ikurukite nkuruki ni macokeretie gavana Kawira nkatho nontu kugwata mbaru utongoria wa ntwaka na nkinyagia kuthura mamwe kirinjuri yawe. Kevin Kimathi ena shotariria. AKARI mwanya bauritie MCS ba kaunti ya MERU kuthithia mpwe muno kulukia ma minister baria gavana Kawira Mwangaza enda kethetie ni kenda bacukira maturene kiringwiri kaguna AKARI ile Iromba mwankathai batubirage tukuromba ni MCS betu ba approve ministers bara tutariri kenda ngoi ambereria kenda tumbothethuka maisha mwananchi yomba kwa raisi na tumba kuendelea mbele. Bonkaromba MCAs beta kubwithia vetting yeri tukumya mware tu clean atena ine case ba kikishe potwe kiranga mawasiri bara kenda ngoi anjiriri menjitile itukumya twena bright future twena mama governor. Bunge wirigiro bwokiri ma minister bao muno barabara ya watimbaru wa ministeria kwenda kethetwi Kawira wa biashara Karimi Njeru. Bira tweregerete muno at least aito na minister ao non-the minister of trade na tourism atuinwire uchumi bo ao atulailerie biashara ira chiande kuma kodrona ntaba bikibiki paturetere mikopo ekuinwa mwananchi onde nduka ichiande kenda ntaba okeria ntaba okera na maisha mba kuendelea mbele. Oni bonkaromba mweshimiwa Karimi Njeru uraerwa ngwe CS turienda aturirie kethira ni vijana kikise bakuona ngwe kethirikari we kaunti onto mwari una nelekene na ngavaneto na nya ngavaneto twamurigire kura na itokumenya ngwe kathithe kameru yetu bwa muthia batiti toshokiria gavana Kawira nkatha ni onto boborea bakuwa thirikari we ni wete mbaru muno kana kakali gavana naronere kana kakamwale ni kana buruka kakaina githomo nibo bai macukuru baba inge kinyato batera cukuru ni tumwale kuka mwale kakathoma kaina inya kaichie kamwale kaina ite na kathoma kate acia ite kya kuritaira antu bo nturene kuria muthaka kinyatha kaitwe na cio uroketha jire kana ke kamwale ate ona yakotheri na kuona nimbo yumbe nwe mucie na akendelea batu twina kuirwa kunene muno nontu bwithithira gavana aragwitherie utucalira mware tu na muyuthi umwe wetu CS MERU tawe minister batu tuwiritwe sana nontu bombere gavana gwe mantu arabwithiri mantu agudiari mantu tona igembe centro kuma 1963 tutona minister ono minister mbere uratonete katika area hii. Kiri potera Weru TV kumatiania beta wa Kevin Kimathi.